Antaro dado jo ulu ati tu, Cik Mari. Jadi, nyo langsuang apo sen tu, tabukak tu. Ha, nyo mode itu sen tu nyo. Yo. Yo. Tapi nyo mari. Yo. Yo harus agak kejam, kalau ndak kejam, ndak bisa ado nyo mari, ha. Situ sen aponyo tu, yo. Yo. Gandang yo. Gandang ni di situ. Yo. Awak kalau disilek, awak prinsipnyo, awak kalau saatnyo untuak manahan, awak tahan sen dulu. Tapi kalau lah saatnyo untuak manyerang, yo, habis-habisan di situ tu. Yo. Langsung masuk, yo. Itu aponyo. Jadi, kadang kalau ibu-ibu di siko, sulit kalian untuak berkembang gitu loh. Itu makonyo awak ka main tu, makonyo awak badoa tu balilirah awak di situ teh. Anggak ka badarah kalian biko. Yo. Ngarati? Yo. Iko salasai awak bakai kalare, ya. Itu nan paralu awak tanamkan ka diri awak. Ndak bisa doh asal main-main model itu, ndak bisa doh. Ndak baa doh, agak takareh saketek, agak tapo saketek gitu loh. Tapi ado nilai tambah tu situ ado. Iyo. Taraso apo iyo. Ah, tu. Iyo. Paham je mari tu? Iyo. Sanang saketek sih, lah ka jantuang awak lah tu. Jadi itu tu harus apo? Oh, lah saatnyo manyerang beko, baiak tagak, baiak duduak. Baabih-abih situ tu. Kalau kalian masih agak-agak jo, masih agak-agak jo, jan mari nan baik, eh. Yo. Ndak jadi-jadi nyo dah. Yo. Paham jan mari tu? Jadi, bausaho awak maambiak di ujuang teh. Baitu juo awak tibo di pisau kalau lah tabiaso beko. Cawan. Ha. Jadi aponyo kamari keh? Ha, ko pergantiannyo ko. Yo. Pergantiannyo masuak ko. Yo. Ha, iko kamari. Harus dibiasakan tu. Lagi, Wan. Paham, paham. Situ je tibo ni. Jadi, harus padek aponyo tu. Ha, iko nyo babaliak tadi tu ka manutuik ko. Ha, tu. Manutuik tu. Yo. Jadi, siko je tibonyo. Yo, yo. Jadi, harus masak tu. Tibonyo tu ndak bisa maapo model iko tu. Harus jaleh model tu. Kandak model iko nah. Ha, pam, pam. Kamari se tibonyo. Pam, siko se tibonyo. Iko namo bayunyo teh. Mambukak. Iko namonyo ko? Yo. Ko hal yang fatal. Titik nadinyo. Situ je tibonyo tu. Jadi mainnyo tu memang sekedar di siko sajo. Yo. Ndak ado nan tagak doh. Memang di situ sajo. Harus dimasakan gitu lah. Yo. Paham tu kiro? Bisa rasonyo dah. Jadi harus dilatih, harus dilatih. Ndak bisa apo sajo, paham? Masuak bakaja sakali. Main kinsarua, main deta, awak harus paham. Urang dulu jo rajuik ge main. Rajuik tu. Rajuik maupun siangan ko. Harus paham tu. Paham. Wah, ada kamari sakali. Baru kamari, oke. Ha. Bawa basusurik ka balakang. Makin basusurik tadi, bawa basusurik. Ngarati? Paratian posisi tangan. Nah, ko. Ah, iyo bana ko. Iyo. Serius ko. Serius. Lah, ko mantah. Ha. Alun takaripuak lai. Beko duduak. Ai. Nang mari. Sapuahnyo. Kalau dipakaja teh. Dia tabayang di kiro teh. Baabih-abih teh. Harus nampak tu. Gerakan iko ko harus nampak. Mangarti? Apolagi kalau nak puta kamari manyalamaik bakeh si Peri tadi tu. Yo. Manyalamaik tadi tu. Bisa ndak mamutar tangan? Model Peri tadi. Nan kiro-kiro, ah, tu je tu. Itu bayang. Jadi, nyo manyalamaik tangan kan, tapi tambah babayo. Ha, tu. Sangenek, ha, alun leh, ha. Alah. Bayang. Kan itu sajo kuncinyo. Kalau mamakiak baru pitih lapihan. Iyo, iyo di mana ko? Ha? Iyo mana sakik? Kan itu sajo. Kok dibayarnyo tagak ke? Lari nak kini ka badaruak ko? Ha, tu kiro-kiro apo? Itu kaki tu tasalah. Ah, kaki tu balipek pulo. Ongok. Ha, tu tibonyo tu. Kaki tu takambang dah, baa nan salaikan tu. Ha. Kalau iko ko nyo ndak ado fatalnyo tu. Cuma sekadar mambau sajo nyo. Tabayang. Sekadar mambau sajo nyo. Ko lambek-lambek isuan teh. Payah-payah manahan ni nan iko ko nan katigo nan harus dipikianyo ko. Ni tabayang di wan kama tibonyo teh. Ni lapeh di siko ko. Indak nan, walaupun pisau di tangannyo. Ndak ado masalah doh, nan babayuah tu. Iko ko kamari ko nyo ko. Tu nan terfatal. Itu tadi. Ah, tu. Ah, tu, oke. Itu nan babayuah. Ah, itu nan petek-petek sampai tadi. Ni sentaknyo siko ni. Sebab urang tabao ni, cuma ko arus barapo tacacah ka apo tu. Terus harus mahia itu. Cuba dulu. Stop. Ah, usahawan di saat pas tu, Peri, ah, apo? Ah, tu. Ah, bawon tu. Ah, siko ko kaki nan kida tu nan ditanyo tu kekuatannyo. Sabab itu nan marangkua badan kan. Ah, nan manarik. Lagi. Oh, tu kan makan pisau ajo baru tu. Oke. Lah, terus. Oke. Beko, gerakan model iko kini ko, tarik hati. Ah, hati pun. Kamari tu. Itu harus capek tangan tu. Kok tangan suok, tangan kida, eh. Kalau tangan kida ko, kamari putanyo tu. Ha. Babayunyo itu tu. Tabayang di hati. Ah, jadi petek kalau kamalarian, petek kamari ya. Itu tangan Alfi ndak nganggur dah. Tapi kalau yang tadi cayia Alfi dinyo. Ngarti? Nyo larinyo kamari tu. Ah, lah tabayang. Ah, namo iko, galusuan namo, nan mangaja iko kan. Kan biaso tu. Oke, lah tabayang. Itu balari yang ka dado tu. Mangarti? Ha, kalau tibo di harimau. Itu sapuahnyo kamari tu. Yo. Kau nak kunci kamari tu. Yo. Lah tabayang? Yo. Kau nak lari kamari gitu, ha. Jadi, nyo tigo takunci tu. Yo. Itu aponyo tu? Batamu teh. Yo. Ko tangan ko batamu teh. Lah tabayang? Ubah. Pegangnyo kamari teh. Ini taraso, Pi?